Дьиэтэ-уота суох хайдах олоруохпутуй диэн аан дойдуларын кута саалатыгар дьиэ туттубуттар, ой тыа саҕа оһохтообуттар, маҥан майдан остуолламмыттар, олоҥхоһут олоппостоохтор, тойуксут чороонноохтор. Кинилэр дьиэтэх дьон харчы кээһэн, суон саалынан дуобат кээһэн байан-тайан олорбуттар, үрүҥ-хара сүүрүктэрэ көҥүлүттэн үөскээбиттэрэ. Биир күн күөх бараан түүннэрэ сатыылаабыт, утуйан хаалбыттар. Сарсыарда Дэрэппинэ бэргэн орнуттан уордайан турбута, таһырдьа тахсан көрбүтэ, сүөһүлэрэ ханна да суох, утуйан хаалбыттар. Убайыгар киирэн саҥалаах-иҥэлээх буола турбут: «Бай, бай, бэҕэһээ киэһэ утуйбуппут кэннэ тоҕус харыс хаар түспүт, түүтү түөргүү мутугун чөмүччү түспүт, Былыксыт аҕата бадьайа бухатыыр тугу билэн көрөн олороҕун? Бултаан-алтаан аһаатахпытына киһи буолар дьон буоллубут, хомуу туоскун хомуруй, өскүн кэпсээ диир Били киһи итини истэн баран биир тиит турарын булан кэрдэн ылан туут хайыһар оҥоһунна уонна муос дьэригин саатын ылан тус арҕаа диэки барда. Тумары-маары үс хаардаах тайах туораабытын көрөн ону сырсан тиийэн ох саатынан түҥнэри ытан түһэрдэ. Кини аҥаарын онно сиэтэ быһыылаах, аҥаарын сүгэн кэллэ. Убайа биир дүлүҥү быспыт биирин быһа турар эбит. Убайа дүлүҥүн үрдүгэр олорон саҥалаах-иҥэлээх буола олорбута үһү. Дэриэппинэ бэригэн тэһилигэ уҥуоруттан төннөрүү олороҕун дуо бу маһы охтороммун үөрэлээн сиэтиһим ону харыйаҕын дуутайаххыттан көҥөнөн туораҕын дуу мин сөппүт киһи сытыгым көҥөнөр буоллахына киэр үөдэҥҥэ баар диэбитэ Бадьыйа Баатыр дүлүҥү сүгэбин диэн охтон түстэ, инитэ көтөҕөн киллэрэн сытыарда уонна тайаҕын аҥаарынан астан аһаппыт. Дэриэбинэ бэргэн бултаан-алтаан, тайаҕы таас да таас буолбут, онтон убайа инитэ кэлэригэр ас астаан көрсүбэт, сыппытын курдук сытан тахсар эбит. Дэриэбинэ бэргэн биир сарсыарда саҥара сыппыт: «Киһи сылайарын билбэккин, биирдэ даҕаны ас астаан көрсүбэккин. Мин көрдөхпүнэ, сүүрэр атахтаах, көтөр кынаттаах, барыта тыһылаах атыырдаах. Ол иһин сири саба үөскээн сылдьаллар. Урут төрөөбүт киһи хаана дьахтар баарын билэрин буолуо, кыыһынан кыһаллан эрэбин, эт эрэ» диэтэҕэ. Дэриэбинэ бэргэн бултаабыт булкуттан көҥөнөр буоллаххына киэр бар. Мин сыппыт киһи сытыам, аҥас үөстээх араат байҕалы соҕуруу өттүнэн айаннаан истэххинэ, таас былараттаах дойдуга тиийиэҕиҥ, ол дьиэ иччитэ аҕылааҕа даҕайдаан диэн баар буолуо. Ону кыайан бардаххына эмиэ бөдөҥ таас быларакка тиийиэҕиҥ, онтон эмиэ буруо, эмиэ буруо тахсара буолуо, онно таас туруох дьиэлээх, таас тырыын. Абааһы атамаана олорор буолуоҕа, ону кыайан-хотон баран, хоту устан таҕыстаххына, кэрээбит кэҕэлээх, уолбат уолаах. Орто Сибиир дойду диэн онон буолуоҕа. Биир көмүс дьиэ баар буолуо, онно айхаллан үчүгэй диэн уҥуохтаах уһуна үтүө дьахтар баар, эн тэҥнээх сэгэрин ол буолар, бара кэлэ оҕус диэтэҕэ. Хайаарын миинин Чынҕа арҕаа диэки айанныыр, төһө өр айаннаабытын билбэтэ. Арай биирдэ таас былырыктаах сииргэ тиийэн кэллэ. Тимир суппулуо диэн тоҥсуйа-тоҥсуйа сыҥалаах-иҥэлээх буола турдаҕына, мин дэриэһипинэ бэргээн диэн киһи кэллим, муона тэнэ сылдьабын. Таас туруут дии хайа ыстанарга дылы гынна да абааһы кыыһын аккыйар атамаана итэҕэс этэ турбута. Эчикий-эчикий, доруобуйа буолунууй, аҕалаҕа дактайкаан диэн аҥардастыы атыраммын олоробун. Мин обургу биир киһи аһыыр аһын астаабыт үһүбүн дуо, истиннэгминэн биэриҥ сигэрдийиэм. Киирэн оттоох ороммор олорон сынньанан аас диэбитэ. Дэриэппинэ бэргэн кыыһырбыта, саҥалаах-иҥэлээх буола турбута. Эн ханнык төрдүн төбүөн айы киһитэ кэргэннээх этий Хырыхаҥын тоҕун Халын тереген хайытан бодойдо суорун сокуската оҥоруоҕум. Оҥоруоххун Урус халлаан барар киһи кэллим диэбитэ. Охсуһан барбыттара өрөтөр буолбут гымматаҕа, сир сэттэ былас быраҕан түһэрбитэ, моонньоох бастара сис үөстэри моҕой айаҕар быраҕан биэрбитэ. Ол кэнниттэн хара дьай сыстыбыта буолуо диэн халлаан утугар хайа сунна, хайыһарын үөһээ түспүтэ да бара турбута. Биирдэ өйдөөн көрбүтэ таас быылларыктаах сиргэ кэллэ, тимир соппулуоттуу тоҥсуйа кээһэ-кээһэ турда, Дэриэппинэ Бэргэн диэн мунан тэйэн тиийэн кэллэ, таас тырылан бухатыыр доруобуйа буолун күтүр улахан көрдөһүүлээх кэлэн турабын, айыы кыыһа ханна баарын ыйдарабын уонна оҥочоҕун уларсын абыраа Тахсаҥҥын хоммут уоскун хомуруй диир, таас туру дьиэ ортотунан быыһа барда, абааһы уола атамаана тахсан кэллэ, саҥалаах-иҥэлээх буола турда, күтүр суолунан күтүрэтин айхаллаан үчүгэйи ысхана барын билбэппин Аҕыс үөстүүнэн араат байҕалын тутан барсытабын, оноочобун тоҕо уларсыамый, киэр буолла тардый диэтэҕэ Охсуһан бардылар. Этиһии элбэҕэ, охсуһуу улахана буолла. Биһиги киһибит кыайан-хотон барда. «Бай-бай диибин, Таас туруу дьиэлээх таас тылым обургуну ат гынан миинньэн олоробун курдук. Айхаллаан үчүгэй ханна баарын ыйан кулу. Оҥочоҕун ыларыс, оччоҕуна сырдык тыыҥҥын быһыам суоҕа, этэ оҕус, диэтэҕэ. Онуоха оҕонньор саҥара сытта: «Ай-буой, аҕыс айыы аччыгый кыыһа Айхаллаан үчүгэй ханна да баарын билбэппин, оҥочобун эрдиибин эйиэхэ биэрэн баран, Чуордан туубун тугунан көрүөмүй? Иитиллибит ийэ бараан дойдубар, ирдээн кэлиэх букатын суох, сиэн буоллар сии тарт, диэтэҕэ. Моонньоох бастары уһуну тардан ылан моҕой айаҕар бырахтаҕа, ый ыһыаҕа гыммыта уһун уҥуоҕу урусхаллаата, биэрэккэ киирбитэ оҥочото эрдиитэ сытар эбит. Бухатыыр чиҥ ааннаах хоту диэки баран испитэ, ол истэҕинэ тыал тыалырбыта. Аҕыс үөстээх араат байҕал эбэ хотун холлоҕос саа хомурдуоһа тоҕо хоймоҥноото, түөрт сүллэрэтиҥ чаҕылҕан сааллан түһүҥ эрэ, диэтэҕэ. Байҕал өрө таҥнары мэҥиэстээтэ, оҥочотун түөрэ охсон кэбистэ. Дэриэппинэ бэргэн биирдэ өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, таас тымырык айбыт сиригэр тахсан сытар эбит. Кини ойон тура эккирээбитэ, оҥочо эрдиитэ онно чугас сытар эбит. Бухатыыр оҥочотун өрүскэ быраҕан эмиэ устан киирэн барбыта. Былыргы чул былдьаһыктаах мындаатыгар, эрдэтээҥҥи чул этиһиилээх эҥээригэр сир ийэ үөскээн үөдүйэн турбута үһү. Аан дойду аҥардастыы аатыран, соҕотоҕун судаҕыран турдаҕа. Хатта халдьаайылаах, бырта мырааннаах, үлэлийбит үүт күөллээх эбит. Бүтүн ааттаан киһи үөскүөх сирэ, дойдута Бадьа бухатыыр Дэриэппинэ Бэргэн диэн икки ини-биилэри түһэртээбит, хайалара да хантан хааннаахтарын, кимтэн кииннээхтэрин билбэххэ үөскээбиттэр. Биэс былас биэкэгэр биилээх, бэрт үтүө быһыылаах-таһаалаах дьоннор эбит. Оччо буолан баран турууктар дуо? Охсуһан бардылар. Үрүт күүстэрэ тэҥ буоллулар. Көҕүлэ дьүөрсүн саҥалаах буола сырыттаҕа. Дьэһэ-бо-хо, дьэһэ-бо-хо-хо-хо-хо. Айхаллаан үчүгэй уһурукку эһэргин буоһаллаххына Буһубаҕайыны икки өттүттэн киэргиһиниэххэ Биһилигни эргин эргинэн буоллаххына Миигин куһалаһан өһөлөрө өһөлөһө тардыһын диир. Дьахтар киһи бухатыырдыы моһуоннаммыт, дириэппинэ бэргэни куолаан сэриилээн барбыттар уонна кыайан-хотон моонньоох бастары, сис үөстэри моҕой айаҕар быраҕан биэрбиттэр. Кинилэр урут бииргэ олорбут дьон ыал-күүс буолан олорон барбыттар. Таас суруй дьиэ баар эбит, онтон харамаҥаа суор кэлэн саҥара сыттаҕар: «Мин ииппит кыыһым иккиэрдэнээри гыммыта дуу? Өлөттөрүө суох киһибин өлөттөрөн кэбиспиппин. Бу киһигит ирдээһиннээх киһи буоларай? Сокоҕо суулаан, хоруоктаах ончотун кириэстээн килбэтиҥ Уҥуоҕун иҥиэҕин үөн күрдьэҕэ илдьи барыаҕа, Дэриэппин бэркэнэй халаан үчүгэй хат гынан кэбиспит. Дьахтар төрүүр талыыта киирэр, кэргэнигэр хайдах буолуохтааҕын, тугу гыныахтааҕын сүбэлиир. Дьахтар уолугун төрөппүтүн көҕүлэ дьүөсүн дьаамаҕа илдьэн быраҕар уонна суор батааһынан сабан кэбиһэр. Биир сарсыарда Сиимэхсин эмээхсин оҕо саҥатын истэн булан ылар уонна кистээн оҕолуур, ынаҕын үүтүнэн эмсэхтиир, уол үс саһан үрдүктээх дьааматыгар баппыт буолар. Биирдэ уол саҥалаах-иҥэлээх буола турдаҕына: «Бай-бай диибин, кимтэн кининэ хантан ханнаах буолуомуй, ийэ диэни аҕа диэни мэлдьи билбэппин, аан дьаһах аатын ким диэний, ону этэрим буоллар» диэтэ. Эмээхсин үөрбүтэ-көппүтэ саҥара турбута Ити даҕаны төрөөбүттүү аҕан дэриэбинэ бэргэн диэн этэ, ийэн аҕыс айыы кыыһа айхаллаан үчүгэй буолуохтаах, аҕаҕын көҕүлэ дьүөрсүнэ обургулуун, куолаан, өһөрөн-өһөрөн кэбистилэр, онтон эйигин оҥкучахха түһэрэн иитэн харыйан улаатыннарбытын, Үөһээ дойдуга сылдьар аатын Буобурча бухатыыр, Орто дойдуга сылдьар аатын Олуйаан Далыйаан, Аллараа дойдуга сылдьар аатын Адьархай бухатыыр диэн буолар, үчүгэйдик сылдьаар диир Били уол саба уурбут таастарын тиэрэ анньан кээстэҕэ, ийэттэн сыгынньах сырыттаҕа, ийэтин иннигэр саҥалаах-иҥэлээх буола турдаҕа. Ким дойду киһитэ тиийэн кэллин диэтэргин, Дьэриэппинэ бэргин диэн аҕалаах, айхаллаан үчүгэй диэн ийэлээх, үөһээ дойдуга сылдьар аатым, буобурдаан бухатыыр, аллараа дойдуга сылдьар аатым, Аана Дьарааскы, орто дойдуга сылдьар аатым, ойуулаан дьылыйаан бухатыыр диэн үс ааттаах киһибин. Ол буоллаҕына, төрөөбүт ийэм буоллаххына, хаҥас эмиийгиттэн үс төгүл оботторон абыраа Ийэтин эмиийин эмтэрбит киһи этэ чиргэл буолар диэтэҕим. Дьахтар дьиэтигэр ойон кииртэ, тойон эрин диэки өтөрү-батары көрөн олорон саҥалаах-иҥэлээх буола олордоҕо. Көҕүлэ дьөрсүн! Хайдах буола сылдьаҕын? Ийэттэн сыгынньах үс суол ааттаах уол тиийэн кэллэ. Сөһүгүн аскын эргийэн көрбөт да буоллун, диэтэҕэ. Көҕүлэ дьүөссэ дьиэтигэр тиийэн туох буолбутун кэпсии олорор. Онуоха дьахтар киһи хаҥалаах буола олордоҕо: «Дьээ боо, дьээ боо, бу дойдуга саатаан оҕолоруохпут суох Иитиллибит үтүө дойду дойдугар күөх саһар тойоҥҥо тахсан күөх үлэ күөх Муоҕалдьыма үһүтүөй диэн балтыгын бу дьиэҕэ кэлэн олорорун курдук кэпсэт. Биһиги ол гынан баран Күөх саһар тойоҥҥо кэҥэһэ киһистэнэн олоруохпут хайдаҕый диир Били киһи үөһээ дойду диэки хайыһан олорон маннык саҥалаах буола турбута: Дьэ, боо, дьэ, боо, үс даргыл удаҕаттар бааллар этэ. Биир киһи таҥнар таҥаһын туттар сэбин түһэрэн биэрдэргиһит аһабыырыһа этэ диэтэ. Арай таһар буолта буолла удаҕаттар таҥнары кыыраан түһэн иһэллэр. Дом, домини, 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 дом, оһол буоллаҕына баскыттан атаххар диэри Букатыр киһи таҥнар таҥаһын сэбиһин аҕалан иһэбит, букатырга боҕуодьулаан аан дойдугар аймах дьоҥҥор киһи хара буолаһан Айыы дьонун абырырга анаан үчүгэйдик сылдьар диэн ырыалаахтар. Уол таас мындыры дьиэҕэ тиийэн көрдөһөр: «Икки хара маҥаас суордар, этэр тылым эгэлгэтин истэн туруҥ. Дэрэппинэ бэргэн аҕалаахпын, айхаллаан үчүгэй ийэлээхпин, Аар тойон аҕабын өлөрөн кээспиттэрин тилиннэрэр соруктаахпын, өлбөт мэҥэ уутун булан кулуҥ» диэбитэ. Икки хара маҥаас суордартан хара суор саҥалаах буола турда: «Бу хайа, сиэммит тылын ылынан көрүөхпүт буоллаҕа, 99 харабыл манаан турар буолуоҕа, хайа албаһынан ыларбыт эбитэ буолла» диир. Атыыр сор маҥнай өлөр мэҥэ уутун баһан ылар, тууйаһа тоҕо барар, онтон иккиһин умсан өлбөт мэҥэ уутун баһар уонна өрө көтөн тахсарыгар халлаан хайдарынан хаһыытыыр. Харабыллар онно өйдөнөн ытыалаан көрөллөр да таппаттар, куотан хаалаллар. Өр-өтөр гымматахтара, уолга өлбөт мэҥэ уутун аҕалан биэрбиттэрэ. Тыһы суор саҥалаах-иҥэлээх буола турдаҕа, нэһиилэ бу өлбөт мэҥэ уутун уоран, талаан кэллибит, кырдьар да кырыыс буолар эбит, кэнэҕэһин кэнэҕэс аҕаҥ дойдутугар көһөн бараарыҥ диир. Суордар көтөн баран хаалаллар. Уол аҕатын уҥуоҕун сууйан-сотон өлбөт мэҥэ уутунан уҥунуохтаан кэбистэ, аҕата дьырас гына түстэ. Урукку бэйэтинээҕэр уон төгүл ордук буолла. Дьиэҕэ киирбиттэрэ, Нуоҕалдьымаан үчүгэй куо кэлэн олорор эбит. Ол дьахтары кэргэн ылар буолла. Дэриэппинэ бэргэн саҥалаах-иҥэлээх буола олорбут. Күн саар тойон уола көҕүлэ дьүөрсүн обургу ханна барбытай, ону ыйан кэрдэн биэрэриҥ буолла. Эбэтэр ону ыйбат буоллаххына икки буойунна ылан кулу. Дьахтар санаан көрдөҕүнэ санаата кыараата, баайдарын билэр эбит, ону ыйар. Былыргы дьылга истибиттээх атын балыксыт оҕото Бадьыа Баатыр ньиэрпэ балык тириитэ таҥастаах дэриэппинэ бэргэн обургулар баайдарын тотторун, үрүҥ-хара сүүрүктэрин сидьин буойун букар диэбитин үүрэттээн илдьэн аһаабыттара диэн көпсөөбүттэрэ. Ол обургулары аҕыс үөстээх хараат байҕал анараа өттүгэр олороллор дииллэрэ. Оттон көҕүлэ дьүөрсүн бухатыыры кытта охсуһа сырыттаххына бар дьоҥҥор сааттаах буолуо, ол дьоҥҥо баран тарҕатан кэл эрэ диэбитэ. Дэриэппинэ бэргэн, хайыһарын көтөн, араат байҕал баһын диэки айаннаан истэҕэ. Таас буллараат баар эбит. Таас дьиэҕэ ханан да киирэр сирин булбакка, тоҥсуйан тобугурата турдаҕа. Сидьин буойун обургу, былыргы дьылга хара сүөһүбүтүн үүрэн илдьэн, аһаан-сиэн ааспыт үһүгүн. Ону ыллыккын ырытан, Дэриэппинэ Бэргэн диэн бухатыыр киһи тиийэн кэллим. Ыгым киһи ыксаатым, тахса оҕус эрэ диир. Кинилэр обургулар дойдуларыгар түспүттэрэ, үчүгэй баҕайытык олорон хаалбыттара. Уол аҕатын, абаҕытын уонна Нуоҕалдьымаан үчүгэйи кытта аан ийэ дойдуларыгар төннүбүттэрэ. Аймах-билэ дьоннорун ыҥыран уруу тэрийбиттэрэ. Ол кэнниттэн байыы бөҕөтүн байан, тот бөҕөтүн тотон, суон саалынан дуобат ууран, дуолатаан бөҕө олорбуттара эбитэ үһү.